Ҽаанбзиала анхацәа ахьӡуп ари апроект. Аиҳабыратә абиԥара иаҵанакуа иргәалашәоит, асовет аамҭаан еиҳарак ааԥынреи аԥхынреи рзы ақыҭақәа рҿиаратә коллективқәа шырҭаауаз. Усҟан анхацәа рахь имҩахыҵуан ҳаԥсуа театр артистцәа, ашәаҳәареи акәашареи аҳәынҭқарратә ансамбль уҳәа еиуеиԥшымыз аколлективқәа. Абарҭ атрадициақәа реиҭашьақәыргылара иазкуп ҳәа уҳәар ҟалоит абыржәы имҩаԥысуа акциа. Дцәажәоит ари акциа ахацыркыҩцәа иреиуоу акультура араионтә хан аиҳабы Руслан Хәыпориа. Ҩбаҟа-хԥаҟа шықәса ҵуеит ари аидеиа ҳгәы иҭижьҭеи, аха сынтәа иаҳԥырхагахазаалакгьы ахьааҟамҵаӡакәа ҳалагеит. Раԥхьа Аҷандара ҳаҟан, уажәы Лыхны, убас Гәдоуҭа араион ақыҭақәа ҳанрылсны, абри апроект аҿы даара ацхыраара ҟарҵоит А-Мобаил, убри азыҳәангьы иҭабуп даараӡа ҳәа раҳҳәоит. Апроект «Ҽаанбзиала анхацәа» шахьӡугьы, уи аҽны арахь иааз рахьтә еиҳа ирацәан ахәыҷқәа. Ҳәарада, урҭи дара рырҵаҩцәеи еизаз зегьы агәахәара рырҭеит иқәгылаз. Урҭ рхыԥхьаӡараҿы иҟан Аҷандаратәи, Лыхнытәи акәашаҩцәа қәыԥшцәа, ашәаҳәаҩцәа. Ҳара ҳашьцылоуп ианакәзаалак, Лыхнашҭа акәашара, аччара, агымз, иахьагьы убри инақәыршәаны, итрадицианы иҟаз аус имҩаԥыргоит аимадара А-Мобаил. Абра ишыжәбо еиԥш, ажәлар зегьы, ахәыҷқәа ҳаман ашкол аҟынтә ҳааит, игәахәароуп ҳара ҳзы ҳәа. Амобилтә еимадара А-Мобаил аусзуҩцәа ԥхьаҟагьы ргәы иҭоуп ари акциа ацҵара. Апланқәас иҟоу рҟны Очамчыра араион ҳцароуп. Иара убасгьы Дәрыԥшь ақыҭа уажәшьҭа еибыҳәаны ҳаҟоуп, уаагьы егьа мшыбзын ҳнеиуеит. Ирасҳәарц сҭахуп, ҽаанбзиала анхацәа зегьы Аԥсны иқәынхо, иара убасгьы Анцәа даҳхылаԥшааит, ианлырҵо, уи аамҭазы ианаҭаху ақәа леиааит, ианаҭаху амш бзиагьы иақәыԥхааит. Зегь раҵкьыс иахьа имҩаԥгаз аконцерт ҳәарада иаргәырӷьаз ахәыҷқәа роуп. Даараӡа иаҳгәаԥхеит абраҟа иахьа иаҳзыҟарҵаз, ашәаҳәаҩцәа, акәашаҩцәа ҳзааз. Ари азы, ари ҳара ҳзыҳәан даара ныҳәа дууп, иҭабуп даараӡа. Саргьы даара исгәаԥхеит, абас ихеиҿыркааз, иҭабуп даараӡа. Иаарласны ас еиԥш иҟоу аконцерт мҩаԥгахоит Дәрыԥшь ақыҭангьы. Енвер Арџьениа, Адам Арџьениа, Аԥсуа телехәаԥшра.